إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусалба нах, боккъала вайна юккъехь чӀогӀа гӀарадаьлла дӀадоьдуш шиъ ун ду, шиъ лазар ду. И ши лазар, и шиъ ун даккхийчу къинойх долуш, вай рогӀехь охьадохьуш даккхий къинош ду вай дуьйцуш. Дейтта доккха дийцина вай, тахана 15-гӀа, 16-гӀа даккхийчех лаьмнаш санна долуш долу даккхий къинош. И къинош вайна юккъехь, вайна хӀора денахь дуьхьал детталуш, цаьрга хьежа а хьоьжуш, хӀоран чохь хила а тарлуш, оццул кхераме долуш долу даккхий лаьмнаш санна долу къинош дуьйцуш, уьш билгалдохуш, охьадохуш, рогӀехь 15-гӀа, 16-гӀа къа билгалдийр ду вай. Вай уьш билгалдар бахьана хӀун ду? Вай дехачу меттехь массо а бусалба стаг и санна долуш долу даккхий хӀуманаш шайгара дуьйлуьйтуш хилча, вай бехк бу шуна иза. Вай бехк бу бохург хӀун ду? Вай дӀакхачадой техьа оцу нахана? Цаьрга хаам бой техьа вай: «Ва нах, хӀара нийса дац шуна, хӀара хӀума Делан неӀалт хилла хӀума ду шуна, хӀара Делах волуш хӀума ду шуна», аьлла, масала, оцу нахе дӀадовзуьйтий вай? Вайга хоттур долуш ду шуна кхана догӀун долчу къематдийнахь. Цундела пайхамар хӀун олуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам: «اللهم فاشهد، هل بلغت؟» Ва нах, шуна хезарий? Ас шуна дӀакхачийрий? Шу лергаш шуна хезарий ас дуьйцург? Я АллахӀ, хьо ву-кх теш, ас дӀаэлира кхарга. Иза хӀунда ду и бахьана? Кхана догӀун долчу къематдийнахь эр ду-кх стаг вагӀан: «Хьанех, минех маьждигехь имам вара, я хьанех, минех, хьанех кӀант минех оцу маьждиге воьдуш вара, оцу маьждигехь дуьйцуш хезаш дара даккхий къинош. Амма хӀетте соьга ца элира цо, соьга хьаха ца дира цо и». Ца бахийта ду шуна хӀара ша дерриг. Цул совнах Дала Къуръан чохь: «Шу ларлахь даккхийчех, шуна ялсамане хир ю шуна кегийчарна гечдина, ша ялсаманена шу дохуьйтур ду шу», бохуш, АллахӀ Дела ву вайга кхойкхуш. Цундела, ва нах, и даккхийнаш хӀун ду хьожуш, оцу даккхийчех вай лардалийта ду шуна хӀара ша дерриг. АллахӀ Дала боккъала лардойла вай. ХӀинца АллахӀ Дала бохуш долчу аяте, цкъа хьалха аят лафз дӀадоьшур ду вай. Аят могӀа дӀабоьшур бу вай. Суратул-Маида чохь 90-гӀа аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون, боху Дала. ХӀай ийман диллинарш, кхайкхам бу иза вайга. ХӀай ийман диллинарш, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر, чагӀар ду иза. Цу заманчохь цара муьйлуш хилла долу чагӀар, вай маттара аьлча, малар, корта бахош долу. والميسر, майсир, атта карадогӀуш долу даьхни ду. Къинхьегам боцуш, кехатех ловзе, я лото, джекпот, массане ду уьш, тайп-тайпанара казино, тайп-тайпана долуш долу ловзарш, шовкъийла долу ловзарш, азартные играш. Уьш ду майсир. И майсир а юха, والأنصاب, жаӀарш хилла цара, тӀулгех шайна Дела веш хилла цара, хурманех ахьа-ахье, цунах шайна Дела веш хилла цара, шайна Ӏибадат, шаьш Ӏибадат до бохуш. Иштта оцу ансабех, и ансабаш, яъни Дела воцчунна Ӏибадат деш йолу и хӀуманаш цара дӀахӀиттош йолу. والأزلام. Азлам хӀун ю? Азлам пхерчий ду, пха. Вай маттара аьлча, стрелаш, пхерчий тухуш долу. Уьш масех гулбой цхьана хӀуманна чу, цхьана пхьегӀи чу, охьа а дехке, цхьанна тӀе язъеш хилла цара. Шаьш дан лерина долу хӀума, шаьш даа а даьккхина долу хӀума, хӀара хӀума де, цхьанна тӀе яздеш хилла, вукхунна тӀе ма де яздеш хилла. Юха уьш дерриг а кега а дой, хьан билгалбаьлла пха буй, цу тӀехь де аьлла делахь, деш хилла цара и хӀума, цу тӀехь ма де аьлларг пха, стрела шайна баьллехь, и пха баьллехь, тӀаккха ца деш хилла цара. ХӀумма ца яздинарг шайна пха балахь, юха и тосуш хилла цара, юха и палтош хилла цара. Цундела и болх муъмин нахехь и санна дерг ца хилийта, АллахӀ Дела кхойкхуш ву вайга. И диъ хӀума билгалдина Цо цхьана аятехь. Корта бахош йолу хӀума, ловзарш, кхоалгӀаниг, жаӀаршна гӀуллакх дар, доьалгӀаниг, пхерчий билгалдеш, я пал тасар эр ду-кх вай цунах, масала, и диъ хӀума. «فاجتنبوه لعلكم تفلحون». Шайна декъала хила лаахь, гена довла цунах, боху вайга Дала. «إنما يريد الشيطان», шайтӀана лаьа шуна, боху тӀаккха Дала тӀаьххье шолгӀачу аятехь, «أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء», шуна юккъе оьгӀазалла, мостагӀалла да лаьа цунна, «في الخمر», оцу маларехь, «والميسر», оцу шуна атта карадогӀуш долчу оцу даьхнигахь, «ويصدكم عن ذكر الله», цул совнаха хӀун до цо? Дела дагаварах шу юхадетта цо. «وعن الصلاة», шен хенахь деш долу ламаз жамаӀатехь, маьждигехь ламаз дар ца нисло шу. «فهل أنتم منتهون؟» Аша ца соцуьйту и, боху Дала. Аша ца соцуьйту и. «فهل أنتم منتهون؟» Шу юха ца довлу цунах, ва нах? «وأطيعوا الله», АллахӀан муьтӀахь хила, ва нах. «وأطيعوا الرسول», элчан муьтӀахь хила. «واحذروا», ларло, и санна долчу вочех ларло. «فإن توليتم», нагахь санна шайга дуьйцург хӀун ду ца хууш, оццул бетташ мохь болуш, аша къаьмнаш муьйлуш хилча, аша корта бахош йолу хӀумнаш лелош хилча, шу азартный играшка ловзуш хилча, пал туьйсуш аша хилча, ва нах, «فإن توليتم فاعلموا», шуна дӀахаийла цхьа хӀума, боху Дала, «فاعلموا», шуна дӀахаа, «أنما على رسولنا البلاغ المبين». Шен элчан тӀехь дерг шуна дӀакхачадар бен, мегаш дерг доцург хӀара ду шуна аьлла дӀакхачадар бен, кхин хӀума дац шуна цунна тӀехь. И ваьлла шуна. Аша цунна деш зе дац шуна иза. Аша шаьш шайна беш бохам бу шуна иза, боху Дала. Оцу кхаа аятехь, Суратул-Маидат чохь, къеггина АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьехош ду шуна. «يذم تعالى هذه الأشياء القبيحة». Имам СаӀдис хӀун боху тӀаккха оцу аятийн тафсирехь? Имам СаӀдис боху: «يذم تعالى هذه الأشياء القبيحة». И боьха хӀуманаш хьехош ву АллахӀ Дела, наха лелош долу и диъ хӀума. «ويخبر أنها من عمل الشيطان». И шайтӀан балхех болх хилар, шайтӀан Ӏамалех и Ӏамал хилар дуьйцуш ву АллахӀ Дела вайна. «وأنها رجس». И риджс хилар, и нажас хилар, и боьхо хилар. «فاجتنبوه», боху Дала вайга. «أي اتركوه», Ӏаддита и санна долу хӀума. «لعلكم تفلحون، فإن الفلاح لا يتم إلا بترك ما حرم الله». Стаг декъала хуьлуш ма вац цо багахь мохь беттарх, Дала хьарам дина долу хӀума стага дуьтуш дацахь. «خصوصا هذه الفواحش المذكورة», боху тӀаккха имам СаӀдис. Вай хьахийна долуш долу хӀара хӀуманаш, АллахӀ Дала хьахийна долуш долу и диъ хӀума, «وهي الخمر», корта бахош йолу хӀума, «وهو كل ما خامر العقل». Стаг хьекъал чуьра мел воккхуш йолу хӀума ю иза. Тахана вайн кегийчеран матте дирзина долу жӀов тохар, кхидерг, наша озар, мах тохар, къаьркъа малар. Мел йолу хӀума ю иза, غطاء بسكره, яъни хьан хьекъал чуьра хьо воккхуш. والميسر бохург, оцу аятехь хьахийна долу, وهو جميع المغالبات, къовсалуш долу хӀума ду иза. Ша мел долу, التي فيها عوض من الجانبين, шинне агӀоно юкъа ахча а диллина, хьо соьл толахь, ас хьуна хӀоккхул лур ду, со хьоьл толахь, ахь суна хӀоккхул лолахь, аьлла, ши стаг къовсалуш долу хӀума ду иза, كالمراهنة, загӀалтана хӀума а йиллина, цхьа хӀума билгал а яьккхина, цхьа мах билгал а бина. ونحوها, и санна кхидерш, мел дукха ду уьш тахана вайна юккъахь, къийсалуш. Ахь къовсалой вайшиъ, ас хӀоккхул хӀума юкъа юьллу хьуна, бохуш, и дуьйцуш. И хӀумаш ма ду вайна юкъахь, лелаш ма ду уьш, массарна хезаш ма ду уьш. И играш гуш ма ду вайна массарна ловш долу. Массерий телефонаш, телевизорш, компьютерш, ша ерг юза а юьзза, иза ловзарш. أنصاب، أزلام. ТӀаккха Дала: وأخبر عن مفاسدها الداعية إلى تركها واجتنابها. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала вайна билгалдоккхуш ву хӀинца. Уьш вайга дитийта, оцу хӀуманашкахь болу бохамаш билгалбеш ву АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. فمنها أنها رجس. Уггар хьалха цуьнгахь болуш болу бохам: أنها رجس، أي نجس، خبث. Хабас ю иза, боьхо ю иза. يعني معنى ذلك: وإن لم تكن نجسة حسا، والأمور الخبيثة مما ينبغي اجتنابها وعدم التدنس بأوضارها. И тӀехьаьжча жӀало телла и боьхалла ца хиларх, хьуна гуш, и боьхалла санна, иза тӀехула нажас ца хиларха, хийла хӀума ма ду ахь дича хьо бехлуш. И жӀаьлин боьхалла ахь куьйгаш Ӏиттарца чуралла чӀогӀа хьо бехвеш, хийла хӀумаш ма ду бах тӀаккха шайхо. Цундела боьхо ю иза, таханлерчу дийнахь боьхо ю и, маларх стаг ветвалар, хьекъал талхош йолу хӀума принимать яр, я и мийлар, я и лелаяр, и юхкучу меттехула лелар, хьекъал талхош йолчу меттехула кегий нах лелар, доьхна хӀума ду и тахана. فسبحان الله. Иштта доьхна хӀума ду тахана ловзарш бохуш, хенаш йой шен, со ловзуш ву, ас толам баьккхина хӀокхахь, хӀара дина ас, важа дина ас, бохуш, и шовкъийла долу ловзарш, азартные играш. ومنها أنها من عمل الشيطان. ШолгӀа бохам хӀун бу вайн, кхин хӀума ца хилчи? ШайтӀан болх ма бу иза. الذي هو أعدى الأعداء للإنسان. Адамийн уггаре доккха мостагӀа ду шайтӀа тахана. ومن المعلوم أن العدو يحذر منه وتحذر مصايده وأعماله، خصوصا الأعمال التي يعملها ليوقع فيها عدوه. Шен мостагӀе леладайта цо еш йолу Ӏамалш. ШайтӀано билгалйина йолуш йолу Ӏамалш. Тахана и мостагӀа вуй хууш а шайтӀано билгалйина йолуш йолу Ӏамалш хӀунда йо вай? И бохам бу цуьнгахь кхин хӀумма ца хилчи. Тахана хьайн да вийна волу мостагӀа, Дала лардойла массо а зуламах. Оцу мостагӀа и бӀаьрг а луур ма дацара цхьанне дарий. Эцу мостагӀчо еш йолу Ӏамал а муххале йийр яцара. Цо дийриг ца дахийтар вара-кх варий. ТӀаккха тахана вай мостагӀа ма ду иблис, Делан мостагӀа. Тахана оцу иблисо бохург дар ду и тахана. عمل الشيطان. ШайтӀан Ӏамал ю и тахана, ваха а вахана стаг шен хан йойуш. Со ловзуш ву. Ас толам баьккхина, ас хӀара дина, ас важа дина. Ас корта бахийна, ас жӀов тоьхна, хьанех жӀов тоьхна вара. Ва нах, мичахь ду вай хьекъалш? Стенгахь бу вай кхетамаш? Вай мича кхача гӀерта? ومنها أنه لا يمكن الفلاح, боху тӀаккха шайхо. لا يمكن الفلاح للعبد إلا باجتنابها. Кхин хӀун ду вайна билгалдолуш? Оцу маларехь, оцу корта бахош йолчу хӀумангахь, оцу ловзаршкахь декъала хуьлуш ма вац стаг и хӀумаш дитча бен. يعني إلا باجتنابها، فإن الفلاح هو الفوز بالمطلوب المحبوب. Тахана мила ву вайх ялсамане ца езаш? Мила ву вайх тахана ялсамани чу а ваьлла, паргӀат вала ца лууш? Мила ву вайх? Цхьа а ма вац. Мила ву вайх тахана жоьжахатах ларвала ца лууш? Мила ву вайх тахана жоьжахати ваха лууш? Цхьа а вац жоьжахати ваха лууш, вуй? ТӀаккха тахана АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала стаг декъала хуьлуш вац и хӀумаш Ӏаддитчий бен бохуш хилча, Вай муха леладо и санна долу хӀумаш, вай муха кегадо уьш, кхетий шу оцу балхах? Муха до и санна долу хӀума? Тахана шовкъийла долуш долу ловзарш муха ловзу вай? Корта бахош йолу хӀуманаш муха лелайо вай тахана? Ва нах, вай ялсамане юьтуш ма ду тахана. Вай ялсамане, ва ялсамане. Фирдовс еш ма ду вай. ТӀаккха муха до и санна долу хӀумаш, вай муха до? ومنها أن هذه موجبة للعداوة والبغضاء. Цул совнах юккъе мостагӀалла ма доуьйту цо. بين الناس, нахана юккъехь мостагӀалла ма доуьйту. Ойла е, охьахиъна вайша, кехатех ловзуш ву вайша. Кехатех ловзуш, ахча юкъадуьллу вайшимма, цӀенош юкъадуьллу вайшимма, машен юкъаюьллу вайшимма, кхидерг до вайшимма. Ай, бег бахамахь соьгара хьабаьккхича, цхьана минот чохь, цхьана секунд чохь, суна хӀун везар ву хьо тӀейогӀучу ханна? Сан моццул доккха мостагӀалла хир ду хьоьца, ойла е. ОьгӀазалла хир ма ю сан хьоьца, хьо велла дӀаваллалц. ХӀунда? Ахьа гуш лаьтташ эша ма вина со. Кхетий вай? Цундела ма боху Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнгахь мостагӀалла шуна юкъадоуьйту хӀума ма ду цуьнгахь. موجبة للعداوة والبغضاء، والشيطان حريص على بثها، خصوصا الخمر والميسر. ЧӀогӀа сутара даьлла хьийзаш ма ду и Делан мостагӀа иблис. Оцу маларций, оцу ловзаршций вай вовшех латийта. Къаьркъа мел волуш волу стаг хӀун до? Гал мел даьлларг до-кх цо. Уммул хабаис аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Корта бахош йолу массо а боьхачу хӀуманна нана ю иза. Корта бахийна волчу стага бен ма ца вуьй стаг атта. Корта бахийначу стага дуьйцу оьзда доцу къамелаш. Корта бахийна волчу стагана моьтту ша майра стаг ву, ша цхьаъ дийр ду. Бакъ ма дац и, майра стаг вац иза. И шен вахар дӀадаллалц ду цуьнгахь долу доьналла. КхидӀа дац цуьнан, тӀаьхье яц цуьнан. Цундела, ва нах, вай самадовла деза. Тахана вайна юккъехь лелаш ду и хӀуманаш. Массарна гуш ду уьш, дуьхьал детталуш ду уьш. Вай лулахь ду уьш, вай керташкахь ду уьш. Тахана вай хӀун деш ду дийшина Ӏаш? Кхин хӀумма а ца хилча, хӀара тӀаьххьара дерг, АллахӀ Дала хьахийна долу хьовсийша. وأن هذه الأشياء تصد القلب ويتبعه البدن عن ذكر الله وعن الصلاة الذين خلق لهما العبد ويهمها سعادته، فالخمر والميسر يصدانه. Оцу маларо, оцу ловзарша хӀун деш ду хаьий шуна вайна? Дала вай кхоьллина долуш долу бахьана, ша хьехавайта, ша дагаваийта, ша денахь-буьйсанна вайга хьехавайта кхоьллина ду вай Дала, шена Ӏибадат дан кхоьллина ду вай Дала. Оцу Ӏибадатах юхадетта-кх оцу шина хӀумано вай. Мила ву тахана къаркъа мел волуш волу стаг Дела хьахош, мила ву? Корта бахийна волуш волу стаг вайна шуна маьждиг чу вогӀуш? Вуй и Дела хьахош? Ловзуш волу стаг, казинош чухула лелаш волу стаг вуй Дела хьахочу метте вогӀуш? Дикачу нахаца цхьаьна вовшах ветталуш вуй? Ва ма вац и. Бахьана хӀун ду? Цуьнгахь йолу и шайтӀан Ӏамал бахьана долуш, Дела хьахаварх, Дела дагаварх юхаваьчча ву и стаг. Цуьнгахь йолчу Ӏамало юхаваьчча ву и стаг. Цундела хьовсийша, ва нах, тахана вай зударий бу-кх боьлхуш, гӀагӀнехь боьлхуш, бутт дӀаболалушшехь шайн цӀийнан дайша, ахча тӀедаьлла долуш долу ахча, шаьш хьегна долуш долу къа, я муха делахь и ризкъ, бутт дӀабалале казинош чухула, иштта ловзаршций, цхьацца лотарейшций и ахчанаш хьалакхуьйсуш бу шайн цӀийнан дай бохуш. И муха леладо тӀаккха, со ца кхета тахана, шу кхетий, ва нах? Дала Къуръан чохь: «ФаджтанибухӀ!» Гена довла, Ӏаддита и хӀума бохуш долуш. Тахана муха леладо вай иза? ХӀунда дац вай Делах кхоьруш, ва нах? «АтӀиӀу ЛлахӀ ва атӀиӀу ррасул, вахьзару», ма боху Дала. Ва нах, АллахӀан муьтӀахь хила, элчан муьтӀахь хила, ларло. И санна долу шайна бохаме долуш долчу хӀуманех ларло, ма боху вайга. Стенга дахана вай хьекъалш? Мичахьа ду вай хьекъалш? «Фа ин таваллайтум», аша тахана къобал ца дахь, валлахӀи, кхана догӀун долчу къематденахь шу ала хӀума хир ма дац. И хӀума лелош мел волуш волу стаг, ван а веана, цхьанна дега балхам бойла хир ма яц цунна. ХӀунда? «ХӀал баллагӀна», дӀакхачийний вай иза? ДӀааьллий вай иза? Делах ваьлла ву иза, Делан неӀалт хилла стаг ву. Аьллий вай иза? Аьлла. Хезий массарна? Хезна. «ХӀал баллагӀт? АллахӀумма фашхӀад». АллахӀ ву-кх теш. ДӀакхачийний вай иза? Вай дӀакхачийна а долуш, тахана вайнах, масала, корта бахош йолу хӀуманаш лелош, ловш вуй со, хан йойуш вуй со бохуш, азартный играшкахула лелаш, казинош чухула лелаш. Бакъ дац шуна, къематдийнахь цунна цхьа а хьуджат хир ю боху. ВаллахӀи, бакъ дац шуна. ХӀунда хӀара къамел дӀакхочуш ду шуна массаьрга. АллахӀ Деле доьху вай боккъала, АллахӀ Дала Ша реза волчу новкъа тӀехь нисдойла вай. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، قال تعالى: فهل أنتم منتهون؟ Ва нах, шу юха ца довла, аша и хӀума ца дуьту? АллахӀ Дала ойла еш тахана оццул чӀогӀа кхайкхам бича, шех теша волчу стаге: فهل أنتم منتهون؟ Шу юха ца довла, аша ца дуьту и хӀума? Бохуш хилча, فلا يليق بمؤمن عاقل, хьекъал долуш волу муъмин стаг, цунна там болуш ма дац, بعد ذلك إلا أن يقول: انتهيت يا رب. ХӀара къамел дӀакхайсчо, ша и санна долу хӀумаш хӀинццалц лелийнехь, шен компьютер чохь, шен телефон чохь дерриге а играш дуй цу чохь долу ловзарш, цул совнаха казинош оьхуш верг, кхин верг, ша верг, корта бахош верг, цо ала дезаш дерг хӀун дара тахана? يا رب، انتهيت. Таханчул тӀаьхьа дӀахеди-кх и хӀума сан дегӀах. ДӀадели-кх и хӀума ала дезаш ма дара вай. ولذلك لما نزلت هذه الآية الكريمة, тахана шуна хезна долуш долу и аят доьссинчу хенахь, وقرئت على عمر رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏумарна и аят дешначу хенахь, Хаттаб воӀ, رضي الله عنه، قال: انتهينا، انتهينا, аьлла-кх цо. Я АллахӀ, кхин тхох и санна долу хӀума, кхин тхан дегӀамех хир дац хьуна. И дӀакъаьстина-кх хьуна тхох, чекхдаьлла-кх хьуна, аьлла цара. И дуй вай олуш? إنها تذهب المال وتذهب العقل. Тахана тӀаккха хьекъал долуш волу стаг муха лелар ву тахана хӀара санна долуш долу аят шена хезча, хьехам дӀахезча, цул тӀаьхьа муха лелар ву иза? Шен корта бахош йолчу хӀуманашкахула, цул совнаха ловш ву со бохуш, и азартный играш уьш вовшахдеш муха лелар ву? Цул тӀаьхьа, хьалеме бусалба нах, عباد الله, вай тахана билгалдийр ду шолгӀачу хутбехь, хамар хӀун ду, майсир хӀун ду. Цхьаболу нах бу, Дала оцу аятехь хьахийна долуш долу хамар чагӀар бен дац, иза русский водка бен дац, иза ма хӀара бен дац боху, шайгара вывод еш. Прямой цуьнан йолуш йолу переводаш тӀе а хьоьжуш, шайгара маьӀнаш дохуш, шайна хӀуъу магадеш лелаш нах бу. والعياذ بالله, Дала лардойла вай санна болчух. Дала хӀун боху Къуръан чохь? الخمر аьлчи, хамар, Ӏелам наха цуьнан маьӀна дина, пайхамара дина цуьнан маьӀна, пайхамара дина цуьнан тафсир. Хамар لكل ما أسكر من أي مادة كان. Хамар бохуш йолу хӀума муьлхха хӀума ю-кх иза, адамо лелош йолу, хьекъалх стаг вохош йолу. Маха тохар хила иза, я уьш йолу хӀума хила иза, я молуш йолу хӀума хила иза. Башхо яц, массо а стаг хьекъалх вохош йолу. Амма бакъду, цигахь цхьа Ӏовсанаме ю. Операци ян езаш, я цхьацца лоьрийн дарбехь хьокхуш йолу, масала, хӀума, спиртной хӀума хилли тӀехьокхуш йолу, тӀаккха цул совнаха хаза хьожа йогӀуш наг тухуш йолу хӀума хилли, и хӀуманаш цигахь Ӏовсанаме юкъара яьхна Ӏелам наха. Цул совнаха наркоз луш йолу, стаг хьекъал чуьра ца ваьккхичи, лазарна са ца тохало. И санна йолуш йолу наркоз а эцу юкъа ца йогӀу аьлла Ӏелам наха. Амма кхидӀа йолуш йолу хӀума, ша мел йолу жӀов тухуш йолу хӀума, корта чуьра хьекъалх стаг вохош йолу хӀума, иза хамар юкъа йогӀуш ю шуна. Делан неӀалт кӀел вогӀуш ву шуна иза, Дала лардойла вай цунах. Цул тӀаьхьа ал-майсир хӀун ю? وأما الميسر فهو القمار. Майсир, Дала хьахийна йолу атта, майсир бохуш долу дош атта ахча карадар ду иза. Атта карадогӀуш долу ахча дуй, къахьоьгуш доцуш, кехатех ловзуш стаг охьахиъна, я наьрдаш, я шахматаш, я масане ду уьш, ловзарш ду-кх уьш. Охьахиъна, Дела хьахо хан тӀехӀоьттичи кӀезиг бала бу цуьнан, хӀунда йолуш йолу хӀума ма ю цигахь. Хьалхавалар ма ду, шовкъ ма ю, тола лаар ма ду, къуьйсуш ву иза. Цундела и хӀун ду, ша дерриг Дела хьахочух стаг дӀахьийзош долу хӀума оцу кӀел догӀу аьлла Ӏеламнаха. Тахана хассатан хаийта лууш дерг хӀун ду вай кегийчаьрга? Телефонаш чу а хевшина, ламаз хан тӀехӀоьттича а бала боцуш. Ва нах, Дела хьахош йолу хан Ӏуьйре, Дела хьахош йолу суьйре тӀееача а бала боцуш, компьютер тӀе а хиъна, WhatsApp тӀе а хиъна, и ду и ша дерг, يصد عن ذكر الله. Дела хьехорах хьо дӀахьийзош мел йолу хӀума ю оцу кӀел йогӀуш. Кхин хӀун ю оцу буха йогӀуш? قال имам Ибн Касир: كل ما ألهى عن ذكر الله وعن الصلاة فهو من الميسر. Хьовсийша, имам Ибн Касир дуьненна а вевзаш, дуьненан еа маьӀӀа вевзаш, Къуръан муфассир ву иза. Цо боху и майсир бохуш долу даш, цо чулоцу шуна, ша мел долу Дела хьахош долу хӀума, Дела дагаваийтуш долу хӀума дӀахьийзош хьо валахь, и оцу буха догӀуш ду шуна, аьлла цо. والقمار هو أخذ المال على المسابقات والمبالغات والمراهنات، فيحرم ذلك لأنه أكل للمال بالباطل. БатӀил, цхьа а бакъо йоцуш, даьхни даар ду и ши стаг охьа а хиъна, вовшийн къовсалуш, вовшийн къийсалуш. Цундела, лераме бусалба нах, пайхамаран хьадисехь, сахьихь долуш долу хьадисехь деанарг хьовсийша: من قال لصاحبه: تعال أقامرك فليتصدق. Шен накъосте: «Хьан вола соьца къовсалой хьо?» Вай матте дирзина ду-кх и цхьа хӀума къовсалуш яхь, иштта дуй, даций аьлча. «Къовсалой хьо, юкъа хӀун дуьллу ахь?» И ду иза, хьовсийша. «Къовсалой хьо соьца, юкъа хӀун дуьллу ахь? Машен юкъа юьллу вайшимма, я хӀара юкъа юьллу вайшимма?» И санна долуш долу хӀума аьлларг мила валахь, فليتصدق. Ша и юкъа юьллур ю аьлла билгалйина йолуш йолу хӀума цо и дӀалойла сагӀина, боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. И ду цуьнан каффарат. Цо динчу къина каффарат и ду боху. ТӀаккха Ӏеламнаха боху, цо юкъа йиллина йолу хӀума йоккха хила тарло, кхидерг хила тарло, тӀехула захӀире вай маьӀна дича иштта хуьлу, делахь, мел делахь сагӀа дала деза цо каффаратан. ХӀунда юкъа ца йиллина цо, ловза ца ловзина иза. Ловзина ца хилча, тӀе ца дужу цунна и сагӀина ша юкъа йиллина хӀума дӀаялар. Делахь сагӀа делла каффара. Амма ахь сагӀа ца делча, каффарат хуьлуш дац хьуна оцу къина ойла еш. Цундела ма аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам: «كل ابن آدم خطاء». Массо а адам галдолуш ду. Бакъ дац шуна тахана, со къа деш вац бохуш волу стаг хийла, шена хаа ца хууш къа деш ма ву вайх. Цундела: «وخير الخطائين التوابون». Мила ву тахана оцу галбевллачарна юккъехь диканиг? Тоба динарг ву иза, дохко ваьлларг ву иза, вирзинарг ву иза. Цундела, أيها الناس, ва нах, тахана ветта спорт юй, ва футболехь ловзучу хенахь шиъ команда вовшах ловзучу хенахь, вовшийн къийсалуш, хӀара тола Ӏаш хьуна хӀоккхул лур ю хьуна, важа тола Ӏаш хӀоккхул лур ю хьуна. И хӀуманаш къуьйсуш. ХӀинца тӀаьхьарий юкъадаьлла, цхьа игра ду бохуш дӀасакхуьйсуш хӀума ду, и хӀун ду суна, со кхин в курсе вац тахана, синий кит ва тайп-тайпанара маьӀнаш ду-кх церан. И массо а и ловзарш, вай ма-аллара, Дела дагаварах, Дела хьехаварх дӀахьийзош долу хӀума ша дерг цу кӀел догӀу бохуш хилча, тахана хӀунда ца кхоьру вай Делах? اتقوا الله تعالى, ва нах! АллахӀ Делах кхера деза вай, хьовса деза вай вай берийн телефонаш чу, хьовса деза вай компьютерш чу. Ламазан хан тӀехӀоьттича, хӀун до цара? Ӏуьйранна-суьйранна азкараш ян хан тӀехӀоьттича, хӀун до цара? Дой цара азкараш? Буй уьш ламазехь, буй уьш маьждигехь, буй уьш шайна тӀейиллина йолу урок, задани кхочушъеш? Хьехархой бу вай боьлхуш маьждиг чохь. Урокаш Ӏамош бац бераш. Хьан боху баьӀнашкахь хьаоьхуш бу бераш, Ӏамош бац. И бер мо кхахь хьажийчхьана долуш даций? ХӀокху маьждиге чу хьажийчхьана долуш ма дац иза. Кхуьнан цӀа деанчу хенахь хӀун Ӏамийна хьуна, хӀун елла? Ахь цуьнга спрос еш ца хилча, ахь цуьнга хоттуш ца хилча, хьуна хьафиз жизнехь хир ма вац и ша. ХӀунда аьлча маьждиг чохь йоккхуш ерг 2 сахьт хан бен яц цо, кхидӀа йоккхуш йолу хан школехь шен нийсархошца. Массо а меттехь арахь ма ву иза. Берза юккъехула, берзало юккъехула лелаш болу уьстагӀ муха бу? Оцу кеппара лелаш ма ву иза. Цундела хӀунда дац вай сема? «واحفظوا أوقاتكم», къаьсттина кегийчаьрга боху вай, ма еа шайн хенаш. ВаллахӀи, дохкодойр ма ду шу. Хан дӀаяхча, 30 шо кхаьчча, 40 шо кхаьчча, хилла велара со Ӏамийна. Къуръан цхьа жуз Ӏамийна хилла делара ас шайн хеннахь. Къуръан ши жуз Ӏамийна хилла делара ас шайн хеннахь, бохуш хан тӀейогӀур ю шуна. ВаллахӀи, хала ма ду, 40 шо кхаьчча, 30 шо кхаьчча, Къуръан Ӏамо, дагахь Ӏамош долу хӀумаш Ӏамо хала ма ду, баккхийнаш хӀетте а, машаАллахӀ, къахьоьгуш баккхий нах бу-кх вай кху чохь. 70-ра бевлла нах бу-кх вай кху чохь Къуръан дагахь Ӏамо гӀерташ къахьоьгуш. ХӀунда бац вай кегийнаш тӀехь къахьоьгуш? ХӀунда бац вай кегийнаш Делан дин тӀехь къахьоьгуш? Вай охьахиъча массеран дийца хабар ма ду вай: «Ва дин, дин, массо а йиъан, дуьненан йиъан маьӀӀехь бусалба динах тӀехь дог лозуш, нахах дог лозуш ду вай хабаре даьккхича». А вай леларций вайн гуш ду-кх хӀара. Вай хьехархой боьлхуш бу, шайн берашка Ӏамадайта, ва нах бохуш, боьлхуш бу. Цундела, اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера, واحفظوا أوقاتكم, шайн хенашийн мах хаа, хан деши ду шуна. من الضياع أعظم مما تحفظون أموالكم. ВаллахӀи, тахана вай даьхни муха лардо вай? И даьхни лардалалла чӀогӀа ларъе езаш ма ю вай, вай хенаш. Вай хенаш кӀезиг ю шуна. Вай цхьа ваша ву-кх, Дала ларвойла мел долу вочух. Цо олу-кх: «ВаллахӀи, хӀокху дуьнен тӀехь йоккхуш йолу хан яц цхьа а хӀума дан, кхин а ца кхуьу-кх хӀокху дуьнен чохь», олу цо. И бохург ду, хан езаш ву и, хан йойуш вац иза. «Цхьа а хӀума дан кхин а ца кхуьу хӀокху дуьнен чохь», боху цо, 45 шо кхаьчна а вац иза. Вайна юккъера ву иза. МаьӀна хӀун ду цуьнан? И стаг мукъа Ӏаш ца хилар билгало ю иза. Къахьоьгуш хилар билгало ю иза. Цхьа а хӀума дан лара ца во-кх хӀокху дуьнен тӀехь. Цундела, بارك الله فيكم. واستغلوها فيما ينفعكم في دينكم ودنياكم. Тахана и хан, даьхни вай динна, вай дахарна пайденна хьовзо дезаш ду шуна вай. Амма ца хьовзадой вай, хан эрна йой вай, вай даьхни эрна дой вай, فسيندم المضيع. ВаллахӀи, дохковер ма ву иза, لأوقاته، المضيع لأوقاته. Шен хан яйна волу стаг, шен хенан мах ца хиъна волу стаг дохковер ву. Маца вер ву хаьий шуна? وجيء يومئذ بجهنم. АллахӀ Дала Шен жоьжахати хьаялийначу дийнахь. Жоьжахати, والعياذ بالله, Дала лардойла вай цунах. АллахӀ Дала къематдийнахь хьаялийча. يومئذ يتذكر الإنسان. Цу дийнахь, валлахӀи, дагадогӀур ма ду адамна. ХӀун дагадогӀур ду цунна? وأنى له الذكرى, боху тӀаккха Дала. ТӀаккха тӀаьхьа хир ду шуна. Цунна дагадогӀун дерг, цу дийнахь цунна хин болу хьехам жоьжахати хьаялийча, цунах пайда бац шуна, وأنى له الذكرى, бакъ дац иза цунах пайда хир бу бохург. يقول, цо аьнна дерг хӀун ду тӀаккха? يا ليتني قدمت لحياتي. Цо эр ду-кх: «Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара, баккъалла хила велара со. Со дийна волчу хенахь сайн хан мах хиъ велара со, сайн дахар мах хиъ хила велара-кх со. Ма хьуна хила ма везара, муьтӀахь хила хир вара со», бохуш йолу хан тӀекхаьчча. وسيفرح من حفظ وقته. Шен хан, цуьнан мах хиъна, и хан ларйина волуш волу стаг, и декъала хир ву шуна, и воккхавийр ву шуна цу дийнахь. واستغله بالأعمال الصالحة. Дикачу Ӏамалшкахь шен хан дӀахьуш волу стаг, маьждигца, Къуръанца, Ӏибадатца, иштта хьанал долу ризкъанца, дикачу хӀуманашкахь дӀавоьдуш волу стаг, цуьнга аьнна дерг хӀун ду Дала оцу дийнахь? كلوا، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Даа, хӀинца мала хьайна, хӀинца зовкх хьега хьайна, хӀинца дууш Ӏелахь, хьайна ма-деза дуур ду ахь, хьайна ма-деза мер ду ахь, ялсаманенашкахь хир ву хьо. И хӀунда ду? بما أسلفتم, аша дуьнен тӀехь къахьегар бахьана долуш. Дуьнен тӀехь шен хан ца яйар бахьана долуш. Дуьнен тӀехь Дала ца магийна долу и боьха хӀуманаш, вай хӀинца дийцина долу, тахана дийцина долу диъ хӀума, оцу хӀуманех гена вийлар бахьана долуш хьо, церах хьо ларвалар бахьана долуш, АллахӀа кечдинарг-м доккха ниӀмат дай. АллахӀ Деле доьху вай баккъала оцу доккха хила долчу ниӀмате кхачадойла вай Дала. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. АллахӀ Дала боккъала бусалбанех хьал тодойла массо а дуьненан маьӀӀехь. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح واهد شبابنا. АллахӀ Деле доьху вай баккъала вай кегийрхой АллахӀ Дала нисбойла уьш. АллахӀ Дала кхетам лойла царна. اللهم اهد شبابنا وبناتنا. АллахӀ Дала вай иштта вай йоӀарий АллахӀ Дала кхетабойла уьш, Дала нисбойла уьш. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.